A tebra ma fehmeɣ tabyunt akk di ddabex-agi yakk. Ruḥ tura ad tfehmeḍ keččini. D Real i irebḥen, mais c'est Madrid qui est champion d'Espagne. Iwet-att ad tekker tura keččini. I win akken i d-ɣerq Lbarṣa akkenni. Mbeɛd i qqaren yuɣal yedduppi. Je ne sais pas, yečča tamment neɣ yeswaṛez, mbeɛd yuɣal plus Atlético que Madrid. Iwet-att ad tekker tura keččini. Azul fell-awen, azul fell-akent, ay atmaten, a tiyessetmatin, ass yecban ass-agi, ihi i tekfa tilɣuɣa n Lispan. Ad awen-d-ifk kan ihi, akken qqaren, amek myezwarent trebbaɛ-agi. D ayen ur fhimeɣ ara, win yeṭṭfen uṭṭun wis rebɛa d Suwarez neɣ d Suarez, d netta i yeṭṭfen aḥric amezwaru, xas akka plasant d wis rebɛa s 21 ibuliden. Ma d win yeṭṭfen uṭṭun wis sin, d win tmarkan d aḥric wis tlata, d Karim Benzema n terbaɛt n Real Madrid, s 23 ibuliden. Ma d win yeṭṭfen uṭṭun wis tlata, d win i d-xedmen d uṭṭun amezwaru dagi, d Lionel Messi n temdint n Barça, s 30 ibuliden. Et je vous raconte pas win yellan d wis rebɛa, puisque wis tlata imarka 30 ibuliden. Akka tettwalim, simma tettṣubbuḍ, simma ad ttalin, meḥsub les buts neɣ ibuliden. Je vous raconte pas wis rebɛa, wis xemsa, ahat ad awḍen ar 100 les buts. Ur fhimeɣ ara d acu-tt la logique n classement di tilɣuɣa-agi n l'Espagne, d acu ur fhimeɣ ara daɣen, ay atmaten, a tiyessetmatin, d acu i d-yewwin wis sin-inna ɣer tlata trebbaɛ timezwura. C'est-à-dire, amerki ur yeǧǧi ara, ma di leḥsab ur yettekki ara. Akken ad tettwalim, imerka 23 ibuliden. U yerna isem-is José Mourinho, nekk zik ǧǧiɣ José Mourinho-agi d l'entraîneur mačči d ajewwar, yerna amek arami les buts ur yeǧǧi ara. Yugar amezwaru, qrib yugar wis sin, qrib ad yugar wis tlata, umeɛna di leḥsab ur yettekki ara. Ma yella tfehmem, ay atmaten, quelque chose, sfehmet-aneɣ-d di les commentaires, ma d nekkini, wallah lɛaḍim, ma j'ai rien compris au football.